Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Татьяна Трофимова. Кутском валтӥсез бордысен. Кыл, кылёсбур, егитъёслэн ӵектосъёссы. Та юанъёслы саклык висъямын вал финн-угор калыкъёслэн форумазы. Кыӵе ӵектонъёс пыризы резолюцие? Кык чуринтые ньыль. Удмуртиын паськытатозы М-7 трассаез. Бадӟым воштӥськонъёс чакламын Можга ёростӥ ортчись сюреслэн тямыс иськем люкетаз. Гужем ӵоже элькунысь школаос бордын 600 пала лагерь сменаос ужалозы. Соос пӧлысь уноез нырысетӥ инвожое усьтӥськизы ни. Пушкинлэн кылбуръёсыз 200 кылъёсы берыктэмын, но туннэ нырысьсэ «Пушкинэз ӵошен лыдъяськомы» акциын со бесерман кылын чузъяськиз. Выжы калыкъёслэн кылъёссылы вотэсын улон сётон понна электрон кыллюкамъёс, кылъёсты берыктӥсь-утчась ёзъёс кылдытоно. Археологъёслэсь шедьтосъёссэс утьыны огъя финн-угор хранилище кылдытоно. Егитъёслы ужбергатон ӧрын юрттэт сётоно. Та но мукет ӵектонъёс йылпумъязы туннэ финн-угор но самоди калыкъёслэсь «Все мы — Россия» форумзэс. Тодады вайтом, ужрад кык нунал мынӥз. Туннэ 30 улосъёсысь пӧртэм выжы калыкъёслэн делегациоссы куинь секциос люкаськыса ужазы. Мой коллектив, три человека вместе со мной. Мы вот последние 3 года делали корпус марийского языка, 20 миллионов словоупотреблений. Здесь вы можете увидеть по пунктам, чем мы занимаемся. Андрей Чемышев пор кылэз вотэсэ выжтон ужен туж кемалась выре ни. Бускельёсмы дорын кылдытэмын раскладка, электрон кыллюкам, кылъёсты берыктон-утчан ёзэз. Верано кулэ, та уж Марий Элын но Удмуртиын сяна лэсьтэмын ӧвӧл на, нош ӵапак та вить валтӥсь вамышъёс кылъёслэн интернетэ выжонзылы инъетлэн. Соин ик кенешемын вал та ужез одно ик быдэстоно мукет улосъёсын но, нош юрттыны кулэ интыосысь бюджет. Таӵе ӵектон пыртыны кенешизы кылъёсты вотэсын азинтонъя секциын. А этномузыкальный проект «Виль ши». Мы создали целый диск, сделали пять больших концертов. Песни фольклорные, 12 коми-пермяцких фольклорных песен стали современной этнической музыкой. Туж тросэз делегатъёс огазеяськизы егитъёслэн ӵектосъёссылы сӥзем секциын. Со валамон но, туннэ нунал азинтӥське егитъёсын, соослэн проектъёсынызы. Финн-угор улосъёсын улон узыргес гинэ луоз ог-огзылэсь адӟем карыса, асэстыса. Уго котькуд выжы калык вуж проектэ но аслэсьтыз аспӧртэмлыксэ, шӧмзэ пыртоз. Люди понимают, что кто ноет, у того всё плохо, а кто работает, тот добивается, в общем-то, сохранения своей родной культуры. И мы вот видим сейчас массу проектов, очень позитивных, очень полезных, которые тоже, возможно, мы сможем применить. Куинетӥ секция финн-угор калыкъёслэн кылёсбурзылы сӥземын вал. Ӵектонъёс пӧлын чузъяськиз вашкала вӧсяськон интыосты утёнъя пайдаё амалъёсты асэстон. Туннэ культовой нимаськись интыос удмуртъёслэн, пор, ханты, манси калыкъёслэн кылемын на. Озьы ик утёно археологъёслэсь шедьтосъёссэс, со понна, оло нош, огъя финн-угор хранилище кылдытоно. Туж шуг вераны зэмзэ но, кыӵе эффективность, кыӵе пайдаез та ужрадъёслэсь, зэмзэ но туж ӵем пумиськиськом, вераськиськом, дун сётъяськом. Мон малпасько, зэмзэ вераса, со туж, кызьы ай, комплексной ужпум. Туж умой али татын федерал кивалтэт уровньын со сярысь вераськиськом, и толон туж оскон сётӥсь малпанъёс верамын вал. Форум относится к числу стратегических приоритетов и мер, направленных на укрепление межнационального согласия, гражданского единства, обеспечение поддержки этнокультурного и языкового многообразия Российской Федерации. Мы намерены также в ближайшее время актуализировать комплекс мер по этнокультурному развитию финно-угорских народов Российской Федерации, принятый на уровне правительства Российской Федерации в 2016 году. Игорь Бариновлэн кылъёсыз чузъяськизы форумез усьтонын. Федерал агентствоын финн-угор калыкъёсъя кылдытэм ужкагаз со кема аръёсы чаклам ужан программа выллем. Комплекс мер предусматривает мероприятия в сфере обеспечения языковых, этнокультурных, образовательных потребностей, международного сотрудничества, реализации молодёжной политики, а также мероприятия организационно-правового характера. Его ответственными исполнителями является восемь федеральных органов исполнительной власти. Форум йылпумъяськиз, но туэ Россиысь финн-угор калыкъёс Карелиын ортчоно съездазы пумиськозы на. Нош вылез форум выль интыын ини кык ар ортчыса радъяськоз. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Элькунлэн тӧроез финн-угор калыкъёслэн форумазы пыриськисьёслы видео пыр вазиськиз. Та нуналъёсы Александр Бречалов Удмуртиысь делегациен Петербургын экономикая калыккуспо форумын ужа. Со ньыль нунал ӵоже мыноз. Туннэлы элькунмы кӧня ке тупанкылъёс гожтӥз ни. Кылсярысь, компетенциосъя федерал центрен. Соглашенилы луыса, калыкез уже интыянъя службаен, калыклы мерлыко юрттэт сётонын, тазалыкез утён но дышетон удысъёсын ужан ӧръёссы паськыталозы. Мукетыз огкыл «Россия — страна возможностей» президент платформаен гожтэмын. Та ужкагаз егитъёслэсь кичӧлтонъёссэс улонэ пыӵатыны юрттон понна, озьы ик таланто но быгатӥсь егитъёсты утчан шараян но дышетон вылысь кутэмын. Удмуртиын паськытатозы М-7 трассаез. Бадӟым воштӥськонъёс чакламын Можга ёростӥ ортчись сюреслэн тямыс иськем люкетаз. Татын кык чур интые ньыль лэсьтэмын луоз. Воштӥськымон-шӧдскымон кулэстыны кулэ ДТП-осты. Нош азьланяз выльдон ужъёс ортчозы быдэсак М-7 трасса вылын, со ог 300 иськем мында. Проектирование идёт в границах существующей автомобильной дороги. Предусматривается там, где это возможно, расширение до четырёх полос, то есть будет движение в каждом направлении по две полосы. Второй участок также рассматривается, и он сегодня уже проектируется, это от города Ижевска до Якшур-Бодьи. Проект бордын ужан йылпумъяськем бере, шараямын луоз сюресъёсты выльдыны кутскон дыр но. Ужъёс быдэсак федерал бюджет счётын нуиськозы. Шаерысьтымы 9000 пала улон юртъёсы газ вуыны кулэ. 2023-тӥ арозь чагыр эстӥськон кыскон ужъёс мынозы 12 ёросъёсын. Туннэлы шаерысьтымы гуртъёсын ог 54 процентаз гинэ юртъёсы газ пыртэмын. Чагыр эстӥськонэз, коркаосы вуттонэз капчиятоз Кун Думаен кутэм кат. Улӥсьёс табере урамъёстӥ газ гумыосты кыскон понна коньдон тыроно уз луэ. Чакламъёсъя, Удмуртиысь вань гуртъёсы чагыр эстӥськон вуыны кулэ 2030-тӥ арозь. Та вакыт Удмуртиын газификацияя программа матысь кык арлы кутэмын. Отын пусъем ужъёсъя чагыр эстӥськон вуыны кулэ 60 гуртъёсы, со понна 264 иськем гумыос кыскемын луозы. Та ужъёслы висъяны чаклам коньдон 733 миллион манет. Трос пинал вордӥсь семьяослы юрттэтэз эшшо но паськытатоно. Таӵе ӵектон чузъяськиз Москваын ортчем «Бадӟым семья» кенеш форумын. Озьы нырысь ик верамын вал выт тыронэз люкетэн-люкетэн кулэстон сярысь. Со сяна ӵектэмын трос пинал вордӥсь семьяослы юрт пуктон музъем кесэгъёс висъям интые коньдон сётыны. Форумэ пыриськисьёс пусйизы, трос учыръёсы музъем буш, инфраструктураен герӟамтэ луэ. Нош музъем интые коньдонэн компенсация соку ик улонниез умоятыны луонлык кылдытысал. Форуме люкаськемъёс озьы ик паськытатыны куризы анай капиталысь уксёез кутон амалъёсты. Ӵектонзы умоен лыдъямын луиз ке, анай сертификатэн басьтыны луоз улонниосы газ пыртон ужан тӥрлык но автомашина, квартираез выльдыны. Пиналъёслэн лагерьёсын шутэтскемзы понна путёвка дунлэсь ог люкетсэ берыктыны луоз 15-тӥ куарусёнозь. Со сярысь ивортэ кун кивалтэт. Азьвыл таӵе луонлык вакчигес вакытлы чакламын вал. Нош табере кэшбэк лыдъяськоз 10-тӥ куартолэзьысен 20-тӥ куарусёнозь пиналъёслэн шутэтскемзы понна. Тодады вайтом, путёвкалэсь ӝыны дунзэ берыктыны ӵектонэн потӥз Кун Азьмурт Федерал Кенешлы вазиськоназ. Юнматэм ужкагазъёсъя, анай-атайёслэн луонлыксы вань 20 сюрс манетозь кэшбэк басьтыны. Элькунысь школаос бордын 600 пала лагерь сменаос гужем ӵоже ужалозы. Соос пӧлысь уноез нырысетӥ инвожое усьтӥськизы ни. Ува ёросысь Петропавлово школаын туэ 20 нылпиосты лагере кутӥзы. Нылъёс но пиос шутэтскыны быгатозы 21 нунал ӵоже. Раз, два, три, четыре, пять. Сколько сильным хочется. Нырысь ик котькуд ӵукна зарядка. Собере ини тунсыко ужрадъёс. Ува ёросысь Петропавлово школа бордын радъям лагерь «Родничок» нимаське. Туэ воспитательёс тазалыкез кыдатон но шутэтскон ӧръя программа дасязы. Бадӟым саклык висъяськом безопасностьлы. Правила дорожного движения. Весь соослы напоминаем, мероприятиос трос каром. Со куронъёс милям ваньзы пыртэмын планамы. Пиналъёслы ми сое ваньзэ вералом, индылом. Туэ ми ум ветлэ пыласькыны, ум ветлэ тэле, кышкаськом милем тэйёслэсь, милемыз уг но лэзё. Зэм но, куронъёс трос. Азьвыл аръёсы мар ортчытыны яке кытчы мыныны нокыӵе кышкытлык уг кылдыты ке вал, берло аръёсы могӟетъёс уно. Туэ ковид вӧлмонэн герӟаськем куронъёсты но чаклано луэ на. Озьы ке но, школаэ лагере ветлыны мылкыд карисьёс ӧжыт ӧвӧл. Котькуд нылпилэн аслаз мугез татчы лыктыны. Дома скучно, нечего делать. И решил как бы прийти, потому что тут весело всегда бывает. Дома я часто сижу в телефонах, а в лагере я занимаюсь делом, играю, гуляю. Мы поедем в точку роста в посёлок Ува. Там говорят, что будут очень интересные макеты, будут показывать, как что делается. Говорят, что там есть 3D-принтер, на котором можно нас обучить что-либо делать. Инвожое уноез анай-атайёс ужало на. Саклыктэк кельтэм нылпи понна сюлмаськоно луэ, нош лагерен, дыр, пайдаё ортче. Собере нылпиос оскымон адямиос вӧзын. Верано ке, школа лагерь понна уксё но сокем трос ӧвӧл. Со гурт школаосын огъя юнматэмын дун. Мумы-быбыоссы тыро уксё, но трос нылпиё семьяос тыро ӝынызэ гинэ, ӝынызэ гинэ, а мукетъёсыз, кудъёсызлэн пиналъёссы ӧжытгес, соос быдэсак тыро дунзэ. Кӧня со луэ? Ну, 600-лэсь ятыр луэ. Кӧня нылпиез кутыны быгатӥськоды? Ну, нылпиез хоть кӧня, хоть быдэс школаез кут но, кутӥськом туэ 20 адями. Тӧдьы галстукен «Ромашка» отрядэ пырисьёс, ӵуж «Незабудка». Озьы висъямын «Родничок» лагерьын нылпиос. Вань 21 нуналъёс пӧртэм но тунсыко ужрадъёсын тырмытэмын. Уже кыскемын клубын, библиотекаын ужасьёс. Кылсярысь, ми Петропавловое ветлон нуналэ татын лагерез усьтон каризы. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». 6-тӥ инвожое Александр Пушкинлэн вордӥськем нуналэз. Быдэс дуннелы тодмо классик чеберлыко ӟуч кыллы инъет сётӥсь луэ. Гожъяськиз со кык даур талэсь азьло. Озьы ке но, туала егит писательёс понна Пушкин али но валтӥсь дышетӥсьёс пӧлын. Малы, тодӥз Анастасия Пушкина. Со «Пушкинэн ӵошен лыдӟиськомы» акцие вуылӥз. Александр Сергеевич Пушкин — ӟуч поэт, прозаик, драматург. Тросэз соин тодматскыны кутско пичи дырысенызы ик. Нылпиослы солэн ужъёсыз выжыкыллы матын капчи луэменызы кельшо. Нош быдэ вуэмъёсыз адӟо солэсь котьку но мур пуштроссэ, малпаськытыны быгатэмзэ. Кылбурчилэсь ужъёссэ гажасьёс туннэ «Пушкинэз ӵошен лыдӟиськом» акцие люкаськылӥзы. Шара лыдӟизы ӟуч классиклэсь немец, француз, ӟуч, удмурт, англи но мукет кылъёсы берыктэм чуръёссэ. I loved you. I loved you. And that love to die refused. Таӵе ужрадэз элькунысьтымы йӧскалык лыдӟиськонни арлы быдэ ортчытэ. Сӥземын со Александр Сергеевичлэн вордӥськем нуналэзлы. Туэ «Пушкинэз ӵошен лыдӟиськом» акциын нырысьсэ ӟуч классик бесерманъёс сямен но вераськыны кутскиз. Мон память аслым ачим сётӥ. Отчы ноку уз ватсаське калык ваче. Та тодмо кылбурысь чуръёсты Рафаэл Дюкин бесерман гожъяськись берыктӥз. Вячеслав Ар-Серги солы юрттӥськиз но кылзӥсьёс доры вуттӥз. Лыдӟиз элькунысьтымы дано гожъяськись Пушкинлэсь ас сяменыз берыктэм удмурт чуръёссэ но. Ку со доры вераськыны лыктӥськом. 30 арес бӧрсьы, 40 арес котырын. Со озьы кулэ но дыр, малы ке шуоно, пичи дыръя выжыкылъёс лыдӟиськом, нош улон сярысь вераськыны кутске ке адями, ку сое улон жугыны кутске ни. Ку со ваче пумит луыны кутске, и солы одно ик кыӵе ке но визь-кенеш сётӥсь адями кулэ. Вот солы ик Александр Сергеевич матысь эш луыны кутске. Туннэлы Пушкинлэн ужъёсыз 200-лэсь ятыр кылъёсын верасько. Узыр но чеберлыко кылшыкысэзлы луыса, классик тросэз писательёс понна дышетӥсь луиз, литературае сюрес усьтыны юрттӥз. Пушкин создал литературную газету, он начал издание журнала «Современник», который потом поддержали Некрасов, Панаев и так далее. Не было ещё журнала с таким современным языком, выражаясь, контентом. Глубоким, выразительным, высококачественным. Асьме удмурт гожъяськисьёсмы но тае ас вакытазы адӟем каризы. Туннэлы Пушкинлэн 250-лэсь трос кылбуръёсыз удмурт кылэ берыктэмын. Пушкинэз берыктӥзы нырысетӥосыз пӧлын Григорий Егорович Верещагин, Николай Николаевич Блинов, Ашальчи Оки, Максим Прокопьев, Гай Сабитов, Михаил Петров, Игнатий Гаврилов. Быдэс классик, удмурт литератураысь вань классикъёс потэмын Пушкин пыр. Александр Пушкинлэсь вордӥськемзэ сяна, быдэс дуннеын 6-тӥ инвожое ӟуч кыллэсь нуналзэ пусъё. Ижкарын солы сӥзем ужрадъёс азинтӥськозы. Арнянуналэ кар администраци дорысь скверын «Пушкин фест» ортчоз. Анастасия Пушкина, Павел Яскин, «Иворъёс». Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.